ሰላም ጤና ይስጥልኝ ውድ የኮንዞም ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? የዛሬው ዝግጅታችን ተጀምሯል። የዛሬው ዝግጅታችን እንግዲህ እንደተለመደው ኤግዚት ኤግዛም ጥያቄዎችን ዲቴይልድ ኤክስፕላኔሽን መስጠት ነው። የኮንዞን ዩቲዩብ ቻናል ቤተሰብ ያናችሁ ሰብስክራይብ በማድረግ ቤተሰብ እንድትሆኑ እየጠየቅኩኝ ቀጥታ ወደ ዝግጅቱ እሄዳለሁ። ነገር ግን አንድ ቲፕ ልሰጣችሁ ፈልጋለሁ። ምንድነው ይሄን ኤግዚት ኤግዛም ጥያቄ የምትፈተኑ ብቻ ሳይሆን ወይም ጂሲዎች ብቻ ሳይሆን ሁለተኛ ዓመትም ሶስተኛ ዓመትም ኢቭን አንደኛ ዓመት የሆናችሁ ተማሪዎችም ኢኮኖሚክስ ለመማር ፍላጎት ያላችሁ ብታዩ ጥሩ ነው። ምክንያቱም እንዴት ማንበብ እንዳለባችሁ ኢኮኖሚክስ ከኮርሶቹ ላይ ምን ላይ የት ላይ እንደሚያተኩርና ምን አይነት ጥያቄ ሊወጣ እንደሚችል ምርጫዎቹ እንዴት ናቸው የሚለውን አእምሯችሁን ለዝግጅት ሸፕ ያደርገዋል። ስለዚህ እናንተም እንድታዩት እመክራለሁ ማለት ነው። 31ኛው ጥያቄን ስናይ which of the following is an example of non-collusive oligopoly model? የnon-collusive oligopoly model example የሆነው የቱ ነው? A the SUSY model, B cartel aiming at sharing the market based on non-price competition, C the low cost price leadership, D the dominant firm price leadership. ይሄ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ቱ ላይ የወጣ ጥያቄ ነው። ስለ ኦሊጎፖሊ ታውቃላችሁ። ኮሉሲቭ ኦሊጎፖሊ አለ፣ ነን ኮሉሲቭ ኦሊጎፖሊ አለ። ነን ኮሉሲቭ የራሳቸው ፓርት አላቸው just like the same as to ኮሉሲቭ። መልሱ ኤ ነው፣ the SUSY model። SUSY model ማለት ኪንግ ዲማንድ ሞዴል የሚባለው ነው። ነን ኮሉሲቭ ኦሊጎፖሊ is one where firms compete without explicit agreement። ነን ኮሉሲቭ ኦሊጎፖሊ ማለት ፈርሞች ኤክስፕሊሲት የሆነ አግሪመንት ሳይኖራቸው እያንዳንዳቸው ኮምፔት ሲያደርጉ ነው። በየራሳቸው ቢዝነስ ሞዴል በየራሳቸው ቢዝነስ ስትራቴጂ ሲሄዱ ነው። ስለዚህ ኤ ላይ ያለው the SUSY model እንዳልኳችሁ ኪንግ ዲማንድ ሞዴል አናዘር ኔም ነው። ኤክስፕሌንስ ፕራይስ ሪጂዲቲ ኢን ኦሊጎፖሊ ቤዝድ ኦን ራይቫልስ አሲሜትሪክ ሪአክሽን ቱ ፕራይስ ቼንጅ ዊዛውት ኤኒ ኮሉዥን but option B, C and D all involve firms of implicit or explicit collusion or cooperation among firms to avoid competition. ስለዚህ the non-collusive oligopoly model የሆነው the SUSY or king demand model ነው። ሶስት ግን የኮሉሲቭ ኦሊጎፖሊ ኤግዛምፕሎች ናቸው ማለት ነው። ስለ ኦሊጎፖሊ በሰፊው አንድ ቪዲዮ ሰራለ፣ አንድ ብቻ ሳይሆን 3-4 ቪዲዮ ሰራለሁ። እሱን እዛ በደንብ እናየዋለን ማለት ነው። question 32 which one of the following is disadvantage of exporting primary products? primary producትን ኤክስፖርት ማድረግ ጉዳቱ ምንድነው? ዲስአድቫንቴጁ እንግዲህ ፕራይመሪ ፕሮዳክትን ኤክስፖርት የሚያደርጉ ሊስት ዴቨሎፒንግ ካንትሪዎች ናቸው actually. A primary products are particularly subject to stable in foreign market price. B poor countries are facing rising terms of trade in terms of trade is rising with per capita income. C over the long run primary products become less important in the consumption of people in the world. D a primary product creates instability in export earning. መልሱ ዲስአድቫንቴጁ ሲ ነው። ኤክስፕላኔሽን ስናይ this refers to English law ይባላል። ባይዞይ English law ምን ይላል? ሄሎ which states that as income rise income ሲጨምር the proportion of income spent on primary product especially food ምን ይሆናል? decrease ያደርጋል። this implies a low long term growth and demand for primary exports compared to manufacturing goods and services, which is a major disadvantage for countries reliant on exporting primary products. ኦፕሽን ኤ ሮንግ ነው። ፕራይመሪ ፕሮዳክትስ ፕራይስ አር አንስቴብል ነው። ስለዚህ ኤ አይሆንም። ቢ ኦፕሽን ቢ ኢዝ ጀነራሊ ፎልስ። ዘ ፕሪቪየስ ሲንገር ሃይፖቴሲስ አርጊውስ ዛት ዘ ተርምስ ኦፍ ትሬድ ፎር ፕራይመሪ ፕሮዳክትስ ሃቭ ሎንግ ተርም ዲክላይኒንግ ትሬንድ። ፕሪቪየስ ሲንገር ሃይፖቴሲስ ምን ይላል? ተርምስ ኦፍ ትሬድ ፎር ኤክስፖርቲንግ ፕራይመሪ ፕሮዳክት ሎንግ ተርም እንደውም ትሬንዱ ዲክላይን እያደረገ የሚሄድ ነው እንጂ ጭራሽ የሚጨምር አይደለም። ኦፕሽን ዲ ደግሞ ዘ ኦፖዚት ኦፍ ዘ ሪያሊቲ ነው። ፕራይመሪ ፕሮዳክትስ ኤክስፖርት ሌድስ ቱ አንስቴብል እርኒንግ ነው እንጂ ስቴብል እርኒንግ የላቸውም። ስለዚህ መልሱ ኦቨር ዘ ሎንግ ራን ፕራይመሪ ፕሮዳክትስ ቢካም ለስ ኢምፖርታንት ኢን ዘ ኮንሰምፕሽን ኦፍ ፒፕል ኢን ዘ ወርልድ። ምክንያቱም ቤዝድ ኦን ዘ ኢንግሊሽ ሎው ኢንካም ራይስ ሲያደርግ ፕሮፖርሽን ኦፍ ኢንካም ስፔንት ኦን ዘ ኮንሰምፕሽን ኦፍ ፕራይመሪ ፕሮዳክት ኢዝ ስፔሻሊ ፉድ ስለሚቀንስ ዲክሪዝ ስለሚያደርግ ማለት ነው። question 33 the primary advantage of using a fixed effect model መጠቀም ፕራይመሪ አድቫንቴጁ ምንድነው? ይሄ ኢኮኖሜትሪክስ 2 ነው፣ ሶስተኛ ዓመት ላይ ማለት ነው። it allows for the control of time invariant and observed heterogeneity
B, it allows for the control of time varying unobserved heterogeneity. C, it allows for the analysis of trend over time. D, it allows for the estimation of individual specific effect. እዚህ ጋር አሁን ፊክስድ ኢፌክት ሞዴል አለ፣ ራንደም ኢፌክት ሞዴል አለ። አሁን የተጠየቅነው ምንድነው? የፊክስድ ኢፌክት ሞዴል መጠቀም አድቫንቴጅ ነው። መልሱ ኤ ነው። it allows for the control of time invariant unobserved heterogeneity. ኤክስፕሌን ስናደርገው the main strength of fixed effect model is that it uses the within unit variation over time. ምን ያደርጋል ፊክስድ ኢፌክት ሞዴል? the within unit variation over time ይጠቀማል። by doing so it is effectively dummies out or controls for any unobserved characteristics of the individual entity that are constant over time. For example, culture, gender, innate ability የመሳሰሉትን ደሚስ ምን ያደርጋል? ኮንትሮል ያደርጋል። ኮንትሮል ፎር ኤኒ አንኦብዘርቭድ ካራክተሪስቲክስ ኦፍ ዘ ኢንዲቪጁዋልስ ኦር ኢንቲቲስ ማለት ነው። this helps to eliminate a major source of omitted variable bias. ስለዚህ ይሄን በመጠቀማችን ደግሞ a major source of omitted variable biasን eliminate ያደርግልናል። ስለዚህ the primary advantage of using fixed effect model is it allows for the control of time invariant unobserved heterogeneity ማለት ነው ማለት ነው። Question 34, which one of the following statement is false about a monopolist? ስለ ሞኖፖሊስት ፎልስ ውሸት የሆነው የትኛው ነው? ይሄም ማይክሮ ኢኮኖሚክስ 2 I think ቻፕተር 1 መሰለኝ ካሁኑ በእኛ ጊዜ ቻፕተር 2 ነበረ። አሁን ወደ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ 1 መጥቷል። ማይክሮ ኢኮኖሚክስ 1 ቻፕተር 6 በአዲሱ ካሪኩለም A, price discrimination is not possible when the elasticity of demand are the same. B, the monopolist is price maker. C, the monopolist has unique supply curve. D, the monopolist earns supernormal profit. መልሱ the monopoly has unique supply curve ነው። ሞኖፖሊ ታውቃላችሁ። ስለዚህ supply curve unique ነው። ኤክስፕሌን ስናደርገው the supply curve shows the unique quantity supplied at each price. The supply curve of the monopolist ምን show ያደርጋል? The unique quantity supplied at each price ነው። So a monopoly does not have supply curve. Actually, monopoly does not have supply curve because there is no unique relationship between price and quantity. Due to that, the monopoly's output decision depends on both its marginal cost and the market demand curve. The same quantity could be sold at different price depending on demand elasticity. So even price discriminating monopoly ስላለ በዛ ምክንያት the monopoly has unique supply curve ይኖረዋል ማለት ነው። Question 35 is what is the purpose of categorizing qualitative data? qualitative dataን categorize ማድረጋችን ፐርፐዙ ምንድነው? A, to make it more organized. B, to make it more objective. C, to make it easier to collect. D, to make it easier to analyze. ይሄ ኢኮኖሜትሪክስ ጋር የተገናኘ ነው። አክቹአሊ ስታቲስቲክስ ይወስደዋል። ኢኮኖሜትሪክስ ላችሁ ውሰዱት። to make it easier to analyze ነው መልሱ። ለማንኛው ኤክስፕሌኔሽን ስናየው ዳታዎች በሁለት መክፈል እንችላለን፣ ኳሊቴቲቭ ዳታ እና ኳንቲቴቲቭ ዳታ። ኳሊቴቲቭ ዳታ ለምሳሌ ፎር ኢንተርቪውስ ኦፕን ኢንድ ሰርቬይ የምንጠቀም ነው። is often unstructured ነው። categorization or coding is the purpose of organizing this data into groups or themes based on common characteristics ነው። so this is a fundamental step that allows researchers to identify patterns, themes and relationships, thereby making the data easier to analyze. ስለዚህ the primary purpose of categorizing qualitative data is that to make it easier to analyze ነው ማለት ነው። to make it easier to analyze ነው ማለት ነው። Question 36, the problem of Nash equilibrium includes still ይሄ ጥያቄም ትንሽ የሆነ ግራ የሚያጋባ ነገር አለው። እኔ ቅርታ አድርጉልኝ እንጂ አንድ ነገር ታዘባለሁ። ይሄን ጥያቄ የሚወጡ ሰዎች በጣም ጥንቃቄ የሚፈልግ ነገር ነው። በሰው ህይወት በሰው በጀስት ውሳኔ የሚሰጥ ነው። እናንተ ስንት ዓመት ለፍታችሁ ጀስት ፊውቸር ፌሳችሁን የሚወስን ነገር ነውና አንዳንዱ ኬርለስ በቃ ሙሉ ያልሆነ ጥያቄ ያወጣሉ። ኢቭን የተሳሳተ ጥያቄ ሁሉ አገኛለሁ። እሱን እየመረጥኩ እያስቀረሁት ነውና ትንሽ እውነት ለመናገር የድረስ ነገር አለበት። ኤኒዌይስ ይሄ ጥያቄም የሆነ ጎደሎነት አለው። ብቻ ግን ከናሽናል ኢኩሊብሪየም ጋር የተገናኘ ነው። እስኪ እንየው። The problem with Nash equilibrium includes Nash equilibrium always has a unique solution. B, it is impossible to find games with no Nash equilibrium. C, Nash equilibrium may result in Pareto efficiency. D, Nash equilibrium has nothing to do with zero sum game. ሊሆን የሚችለው መልሱ Nash equilibrium may result in Pareto efficiency ነው። አያችሁ may result in
መልሷ። ኤኒዌይስ ናሽናል ኢኩሊብሪየም ምንድነው የሚለውን በዚሁ አንብበን አውቀን እንሄዳለን። ናሽናል ኢኩሊብሪየም is a set of strategy where no player can benefit by unilaterally changing their strategy. ናሽናል ኢኩሊብሪየም ባይዘው ጌም ቲዮሪ ውስጥ ያለ ነው፣ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ 2 ላይ ያለ ነገር ነው። ስለዚህ ናሽናል ኢኩሊብሪየም ምንድነው? a set of strategy ነው where no player can benefit by unilaterally changing their strategy. So the famous prisoner's dilemma is an example where the national equilibrium is part of inefficient. Both players could be made better off if they could cooperate, but the equilibrium leads to a worse outcome for both ይሆናል ማለት ነው። This makes option C true. Option K is false. Games can have multiple national equilibrium ሊኖራቸው ይችላል። So a national equilibrium always has unique ላይሆን ይችላል። Option B is also false. Not all games have a national equilibrium in pure strategy. So they do it mixed strategy. ሚክስድ ስትራቴጂ የሚከተሉ ሁሉም ጌሞች ናሽናል ኢኩሊብሪየም ላይኖራቸው ይችላል። not all games have a national equilibrium in pure strategy. Option D is also false. ናሽናል ኢኩሊብሪየም applies to zero sum game as well. zero sum game ናሽናል ኢኩሊብሪየም የላቸውም ሳይሆን አላቸው actually. so ናሽናል ኢኩሊብሪየም applies to zero sum game as well. ስለዚህ መልሱ ሲማት ትችላላችሁ። ናሽናል ኢኩሊብሪየም result in part of efficiency ሊያደርግ ይችላል። Question 36 ነው። Question 37, it shows bundles of goods that a consumer can purchase given his or her income and the price of the good. Microeconomics 1. ምን ያሳየናል? The bundle of goods that a consumer can purchase given his or her income and the price of the good. A budget line, B indifference curve, C isoquant line, D isoquant curve. ይሄ simply budget line ነው። budget line ማለት ነው? The budget line or the budget constraint is a graphical representation that all possible combination of the goods that a consumer can purchase given their income and the price of goods. ስለ በጀት ስናወራ ሁለት ነገሮች አሉ። አንደኛ ኮንሱመር ኢንካም አለ፣ ሁለተኛ the price of the good አለ። ስለዚህ it represents all possible combination of the goods that a consumer can purchase given their income and price of the goods ነው። ኢንዲፈረንስ ከርቭ ማለት it shows bundles that gives the consumer equal satisfaction የሚሰጥ ነው። different combination of goods x and y that gives equal satisfaction for the consumer indifference curve ይባላል። isoquant line ከሆነ ደግሞ ይሄ all combinations of inputs that have the same cost used in productive theory ነው። indifference curve utility theory ነው። isoquant curve እና isoquant line ደግሞ production theory ላይ ናቸው። በዚህ ላይ እና indifference curve utility theory isoquant line እና isoquant curve ደግሞ cost theory ላይ ናቸው። so isoquant line shows all combination of inputs that has the same cost used in productive theory. isoquant curve shows all combination of inputs that yield the same output ነው። isoquant actually ይቅርታ isoquant production theory ነው። isocost cost theory ላይ ነው። ስለዚህ question 37 ይሄን ይመስላል። question 38 is one of the following is true about the effect of levying a tariff. ታሪፍን መጣል ስለ ታሪፍ መጣል እውነት የሆነ የትኛው ነው? A leads to improvement in the balance of payment and welfare. B raises the price of both imported and domestically produced product. C reduce the domestic consumption. D domestic production goes up. እውነት ያልሆነው መልሱ A ነው። leads to improvement in the balance of payment and welfare. explanation ስናይ while tariff may improve the balance of payment by reducing import, its effect of national welfare is generally negative. ታስታውሱ ከሆነ ኢንተርናሽናል ኢኮኖሚክስ 1 ላይ ነው actually ቻፕተር 2 መሰለኝ። እዛ ላይ ቪዲዮን አይታችሁት ከሆነ ዲድዌት ሎስ አለው even ዲድዌት ሎስ አለው it creates deduct loss for the small country case or ambiguous for large economy ስለዚህ while it may improve the balance of payment by reducing import its effect on national welfare is generally negative ነው it creates deduct loss for small economy or ambiguous for large economy ነው ማለት ነው so it is not a guaranteed improvement guaranteed አይደለም the statement is too absolute and E is true አይደለም ማለት ነው option B C and D are standard direct effect of tariff the price of both imported and domestically product ይጨምራል domestic consumption ይጨምራል import ስላለ domestic production ጋር ሊጨምር ይችላል ምክንያቱም ኮምፔት ስለሚያደርግ ማለት ነው ስለዚህ question 38 ይሄን ይመስላል ማለት ነው question 39 is a free trade area is ይሄም international economics 1 ነው free trade area is an association of trading nation whose members agree to remove all tariffs and non-tariff barriers among themselves
B. A group of trading nations that permit the free movement of goods and services among member nations and some external trade policy is adopted for non-members. C. Represents the ultimate degree of economic integration and it requires the acceptance of common currency. D. An agreement between two or more trading partners to remove all tariffs and non-tariff trade barriers among themselves. ስለዚህ ፍሪ ትሬድ ኤሪያ ማለት an agreement between two or more trading partners to remove all tariffs and non-tariff trade barriers among themselves ነው። ለምሳሌ the standard definition of free trade area FTA አፍካፕታው ለምሳሌ በአፍሪካ የመተጀመረ አለ members remove trade barriers among themselves but maintain their own independent trade policy with non-members. Option A describes custom union. Option A ስለ custom union ነው which has common external trade policy. Option C describe an economic and monetary union ነው። so ታሪፍን በደንብ የሚገልጸው ታሪፍ ምንድነው ከተባለ ስለዚህ an agreement between two or among more trading partners to remove all tariffs and non-tariff barriers among themselves ነው። ነገር ግን ምን ይከተላሉ? ነገር ግን their own ኢንዲፔንደንት ትሬድ ፖሊሲ ይኖራቸዋል ማለት ነው። ይሄ ደም ጀስት ከእንትኖች የሰራው ቪዲዮ አለ በጣም ቻፕተር 2 መስለኛው ኢንተርናሽናል ኢኮኖሚክስ አለ እሱ ጋር በጣም በሰፊው የሰራው አለ እዛ ማየት ትችላላችሁ። ባይዘ ኢንተርናሽናል ኢኮኖሚክስ ሁሉን ከሁሉ ቪዲዮዎች እንደ ኢንተርናሽናል ኢኮኖሚክስ እና እንደ ዴቨሎፕመንት ኢኮኖሚክስ በጣም በጥራት የሰራው ቪዲዮ የለም። ስለዚህ በጣም ተወዱታላችሁ። እዛም ሪፈር ብታደርጉት ደስ ይለኛል። ሞር እኔ ማዘጋጀው ባይዘው ኖቶችን ከኤግዚት ኤግዛም ጋር ያያዩ ስለሆነ ኢንላይን አድርጌ እያንዳንዷ ነገር ጀስት እውነት ለመናገር በቂ ነው ማለት የምችልበት ደረጃ ደርሻለሁ እነዛ ፓወርፖይንቶች እና በዛ መሰረት ብትዘጋጁ ደስ ይለኛል። ኩዌስችን 40 ምን ይላል? one would expect exports to consist of capital intensive goods and imports to consist of labor intensive goods. This is example of Leontief paradox, Stoffel-Samuelson theorem, the Leontief paradox and Stoffel-Samuelson theorem, and the Linder hypothesis. መልሱ Leontief paradox ነው። Hexcheron in HO model predicts that a capital abundant country will export capital intensive goods and import labor intensive goods. Leontief ደግሞ ምን ይላል? Leontief famously tested this using US data and found the opposite. The US capital abundant country was exporting labor intensive goods and importing capital intensive goods. This contradiction became known as Leontief paradox. Hexcheron ምን አለ? የሱ ሞዴል capital abundant country will export capital intensive goods and import ደግሞ labor intensive goods ያደርጋሉ ብሎ ሞዴሉ ፕሪዲክት አደረገ። ግን ወስሊ ሊዮንቴፍ የሚባል ኢኮኖሚስት የአሜሪካን ዳታ ወሰደና ምን አደረገው? ቴስት አደረገው። ቴስት ሲያደርገው ዘ ኦፖዚት ነው ያገኘው። ዩኤስ ለምሳሌ ካፒታል አባንዳንት ካንትሪ ነገር ግን was exporting labor intensive goods and importing capital intensive goods. this contradiction ምን ተብሎ ይጠራል? ሊዮንቴፍ ፓራዶክስ ይባላል። ሊዮንቴፍ ፓራዶክስ ይባላል ማለት ነው። በዚሁ የዛሬው ለሰን እናጠናቃለን። በቀጣይ ደግሞ በፓርት 5 እንገናኛለን። አሁንም ምላችሁ ጥያቄ አስተያየት ካላችሁ still please አድርሱኝ። በፈለጋችሁት በእናንተ የመቻችሁ መሰረት አዘጋጅላችኋለሁ። ሼር አድርጉልኝ፣ ቪዲዮውን ሰብስክራይብ አድርጉት፣ ላይክ አድርጉት። አብረን ተያይዘን ኢኮኖሚክስን በደንብ እንረዳዳለን ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ኢቨን ባይ ዘ ወይ ኢኮኖሚክስ በዲግሪ ሌቨል ሳይሆን ከ9ኛ ክፍል ጀምሮ ወንድምት ካላችሁ ጀስት አድቫይስ አድርጓቸው። የ9ኛ ክፍል፣ የ10ኛ ክፍል፣ የ11፣ 12 በአዲሱ ከሪኩለም መሰረት ሰርቻ አስቀምጫለሁ። የ12ኛ ክፍል ኢንትራንስ ዩኒቨርሲቲ ኢንትራንስ ኤግዛም መግቢያ ፈተናም ሰርቻ አስቀምጫለሁ። እሱንም ጀስት እዛ ይዩ አሪፍ የሆነ ኢኮኖሚክ ቤዝ ይዘው ይመጣሉ። ለነሱም ሼር አድርጓቸው። የዛሬው እዚሁ ጋር እናጠናቃለን። በቀጣይ ላይ እንገናኛለን። ሰላም ሁኑልኝ።